Tele nakana injo ka protokol ka ustaz, baji' kamma kukana mulai di. Kukana, "Weh, sadari bentuka." Ustaz Tahir Al-Aqsi nuundang ceramah, na 5 ji tona ceramah. Tena nubajikang pura lampa kunni kopi deh. Passuluki mae dumpia. Accari-cari biasa mamaki. Kuanti maju kare gembala atau mae. Terus yang bala tu mae, gembala ya, gembala, gembala. Anti mengaji na tidak mae. Nakana ustaz, ada nek mae. Ngura ya, ente kamma na mae. Dari orang tu na tallasa, dari orang ngasih tu na koko. Nah, betul. Bapak Ibu. Iya, na battu tu bajina punna baji' kita mae ri paranta taue. Betul tidak? Ini jangan sama dimuliakan oleh Allah. Dia sesi musu-musu deh. Kalau tuang tu tau sesi musu-musu mamo, mereka bala'na musunna, bala'na musunna, bala'na musunna, mereka bala'na musunna. Jangan masuk ke barat dari tim lagi. Dari mana kita kai? Baji' punna tangannya pakai anu, anu, bikin tidak dongo-dongo ini mah ya.